Ato kilonser Narendra Modi no pikeu no India ye külakishi ghakhu eno aghi kishi ye kiumu shimlave ke thiu no ashekhau shinani ke ipi. Nagaland State Disaster Management Authority ye mitsü pasa pagha sitrang vehu ghenguno mije tsüani. New Market FC no Ura UVA show toluveno mku akiniu NSF Martyrs Trophy 2022 pekhelova itheye aksla tsaqo küpasüghi pitsüni. Ato kilonso Narendra Modi no pikeu no India akitheu ye vejoi agha khulukhi kumo ikemu agha kishi, kikimiye, küsükhekulu, alolo no shitsa akeu, akumto eno alo kütsü kümtsü kükha küghai anike ipi. Ighina Kargil lo ghoshimi sasü küptsa akelo Modi no pikeu no aye khalo xükithi jeli, huthu eno kishekha ighiva ikemu Indiau xükithi ye khükeu jeli qo lono pükapütsa xükithe ighilo ani ipi. Pano pikeu no aghakhu lakhi ye amlo kumtomi ghoshimi no pano likhi pano shou pükhü kibe kije aghelu keu vecheo aghakhu ye khilemu pühave moke ipi. Pano pikeu no Diwali kiqi ye küsa kügha shipühave keu tikhe tini eno Kargil vecheo shikupu tsüanike ipi. Ato kilonser ye ghoshimi mlo kumto shekhetsü eno aghakhu ye kuchou no agijivlei Himalaya naghoto toi khemghai lo anike ipi. Eno India ye aghi kishi no ashekhau kiumu shimlave ke thiu no shinani ipi. Eno India ye aye khau külakishi kütsü ake ipi. Modi no pikeu no khukhomu India shou kikhikila nyethi khapu jupuku aghi keu ye aghakhu ghoshimi mqo küthü vecheo kho kichile kivi tsünani ke ipi. Ato kilonser Modi no pikeu no ghoshimi qo pelo panau bemakho kümsü chile loghi shipeni ke ghothu ghiphilo akiqheu potigha qo tamono süsani ipi. Mitsü pasa pagha sitrang ye Bangladesh lo ghailova. Met lapha vecheo pitsa keu no mitsü pasa pagha ye Bangladesh zümkü lono ahu eno kipelau speed 56 kmph lono ghauva ipi ani. Met lapha no pitsa keu no hiye ahu eno kipelau küdau tishi gha süsü uve kepu toi ani ipi. Akichiu lono tsüghü kepu toi ani eno Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Mizoram eno Tripura hipaqo lo ye zaghi shi tsüghü nani ipi ani. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA Home lapha vecheo mitsü pasa pagha sitrang vehulo kichetsa keu no District Disaster Management Authorities kümtsü eno hipau kikimelo lapha kümtsü vilo tsakütsalei eno kutokughoi pe ngoluveno pütüta khalo kiwa la ave küsa momu shiküpsa shivekelo jusütsülo ipi ani. State lo agha kütsamiqo viloghi alo kümsü shi sukusho nepa lusüghi traffic kiche kütsü yeza pape eno azüluqo lo azükuqo ahepdeve momu aloke shi qopili lukepu la heve lopi kichetsani. NSDMA vecheo itaghi timiqo vilo azükutucho vechekeu a momu agho kiqo lo eno ane kini aqo phivilo ukevino aghilo ipi kichetsani. Eno azamlu ghili anile shi ithi lono kiche kütsüqo papelo ipi ani. Kiche kütsü pape mokemi ye ayeza koktha akeu qholono akipimi tsünani ipi ani. NSDMA no pe akeu no Regional Meteorological Centre Guwahati, Ministry of Earth Sciences, Indian Meteorological lapha vecheo Nagaland lo ghilekhi 24 lono 26 dolo zaghi shi tsüghü ighinikeu pithitsani. External Affairs Kilonser Dr. S Jaishankar no pe akeu no India ye alokuthu lo Global South gholo puthugho anani eno United Nations shikumtonikeu lo aghithi küxü shinikeu lo kümsü anani ke ipi. United Nations tsala küpüghü lo pano pikeu no India no UNSC lo kihimpemi shi akeu tüqhü dolo khükeu eno yekipde tupukulu ani ke ipi. Pano pikeu no India ghi United Nation lo founding member shi akeu lo India ye akimjiqo süsüluni lo pikikhi tsükhi shi ani ke ipi. Hiye All India Radio Kohima, itoi nongu no Sümi küpüghü pe akeu chulani. Nongu no itaghi asütsa kithe pi akeu News on Air app momu YouTube channel AIR News Kohima loghi chulukepu shinani. The All Nagaland College Students Union ye khu lüthü momu amqo vilo pano la ghenguno kiphimi eno kiphimi mpemi kichini keu chipiu kahake ipi ani eno akighithi kütsü aye shikal nikeu ashipe masa kethono tipau shipighi shiptha kepu kumo ke ipi. Kükha kulno pi akeu no pano ye akighithi kütsü asusho eno mithemi qhe qhini keu ghenguno kiphimi sho shipighi kemi lau anepa luni ke kutope ani ipi. Rotary Club Dimapur ye ighina World Polio Day ikhilu keu shi akighipi küküptsa shilu. District Immunization Officer Dr. Rebecca Y Sema no aküpügholo gihuto atsapiliu shilu eno lino Global Community vecheo polio shipühave nikeu anepa jeli lusu akeu vihu piptotsü. Lino pikeu no polio küsü ampe shighi zü ye asale 365 akeu lono 2022 lo ye polio küsü 27 likhiva ke ipi. Lino pikeu no yepekau ashaji kuju kiqolo alaghi kütüta lono polio cheju eno kügha phekeu shiani eno hipau shipühave nike pükapütsa ani ipi. Dr. Rebecca ye Rotary miqo akshe tsülu panongu no polio shipühave nikeu lo pükapütsa akeu ghenguno eno lino club lo kihimpemi vilo alau shi tsükhi shi eno aghi küxü shi püzü polio küha mtheve nikeu lo toklu shilo ipitsü. Dr. Rebecca ye Nagaland lo polio shipühave nikeu lo kümsü nepa lusü eno pükapütsa tsü achekeu ghenguno Rotary Club Dimapur lo honorary membership tsülu. Aikulu 28 ye Maharashtra Amravati District lo Sunday lono aküpüla a vepini kütsütsüveno ngovekepi Central Railway vecheo pithitsani. Hiye Malkhed eno Timata Station küma dolo eno Wardha Bhandara Koktha Nagpur Division lo shiani. Hipau vecheo ikuiqe akeu lave khaveno aghüzümi ikulu kutomo cancel shive momu ala kütau lono home xakeu shiani ipi. Railway official launo pithitsa akeu no kitikha ye keumo shimo ke ipi ani. New Market FC no Ura Uvia FC show tolu veno 22 NSF Martyrs Trophy 2022 IG Stadium lono ighina avelau ilikeu lo trophy pekheluva. Aghili lo Nisede PNC New Market FC no first half lono 1 hesülu eno Yon Shalo Camp no thupshe 83 shiakelono akiniu hesülono kini abo shiveno NSF trophy qeluva. Champion shilukeu New Market FC ye ghüga asale 2 ithulu eno Ura Uvia FC no ghüga asale 1,020 ithulu. Semi finalist FIFA FC eno Shillong Lajong FC kümaghi ghüga 30,000 ithulu. Akini Open Chakhesang Naga Wrestling Championship 2022 ampe 14 qhoumi ghili ye ighinikeu khi 3 eno 4 lo Pfutsero Sports Complex lono ilinani kepi Chakhesang Wrestling Association, CWA launo pithitsani ishi tsakte bado asakte qo pikisha khaveghi. Aksla tsa type Davidsni. Ato kilonso Narendra Modi no pikeu no India ye külakshi ghakhu eno agha kishi ye kimo shimla veke thiu no ashekhau shinani ke ipi. Nagaland State Disaster Management Authority ye mitsü pasa pagha Sitrang vehu ghenguno mije tsani. New Market FC no Ura Uvia show tolu veno 22 NSF Martyrs Trophy 2022 pekhelva. Ite nongu no Voice of Life qo launo alokshile pekeu chilnani.